Við vildum hafa þetta svolítið rokkað og skemmtilegt. Já. Og það er að því að svo mikið rokk í sorpu. Það er svo mikið stuð í sorpu. Textin, hvernig var hann? Mjög djúpur. Mjög. Þetta er svona boðskap til fólksins. Já. Sorpu. Sorpu, sem er best. Við sendum hennar texta bara svona setjum fólk til daginn. Þú veist okkur að já. Lista manna nafni okkur í dúður. Já. Hvernig er að vera aðal? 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 Það var bara fínt. Nei, ég er bara... Já, alveg fimm systur, þannig að vera aðal er smá öðruvísi. Ok. Þannig að það var bara fínt.